Шупашкарта 3 кун тӑрӑшшӗ шыв хуҫалӑхӗнчи ыйтусене татса парас тӗлӗшпе конференци ҫине конференци ирттерчӗҫ. Паян правительство ҫуртӗнче черетлӗ лару иртрӗ. Унта йӗркелӳҫӗсемпе конференци хӑнисем вӗсен пӗтӗмлетӗвне турӗҫ. Конференцие хутшӑнакансем юлашки лару пуҫланнӑ май тӗлпулусем кӑмӑллӑ йышра иртнине палӑртрӗҫ. Куншӑн Чӑваш Республикине тав турӗҫ. Чӑн малтан сӑмаха Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев илчӗ. Вӑл темиҫе кун хушшинче иртнӗ ҫавра сӗтелсен тишкерӗвне ирттерчӗ. Хальхи вӑхӑтра хуласенче те, ялсенче те халӑха паха шывпа тивӗҫтересси чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Пирӗн вӑхӑтпа тан утса ҫӗнӗ йӗркесемпе усӑ курмалла, хӑйӗн шухӑшне уҫӑмлатрӗ Пуҫлӑх. Пӗтӗм регионсем хушшинчи Раҫҫей шыв каналӗсен ҫиччӗмӗш конференцийӗн хашакӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелсем хыҫҫӑн ҫӗнӗлле шухӑшлама пуҫланине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех черетлӗ канашлура шыв пӑрӑхӗсемпе канализаци отраслӗнчи ыйтусене сирмелли резолюцин проектне алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн вӗрентсе ҫитермелли ҫынсене, мӗншӗн тесессӗн пахалӑхлӑ шыв вӑл паян хаклӑрах, Ытти ҫӗре усӑ курмалли шыв вӑл йӳнӗре. Ҫакна шутлама ҫыннисем пӗлеҫ. Ӗҫне тунӑ чухне шыв паянхи куна пур ҫӗре те учетра ҫукки туса парать ҫакӑн пек тӗрӗсмарлӑхсене. Ҫитес ҫулсенче пысӑк водохранилище тунисенчен ял халӑхсем шыв илеҫ, пахалӑхлӑ шыв пулать вӑл. Ҫавнашкалах тата урӑхла майсем эпир ҫынсем валли туса пыратпӑр. Раҫҫейри ҫурт-йӗр ҫӗклекен тата коммуналлӑ хуҫалӑхӑн министрӗн ҫумӗ Андрей Чивис тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару хыҫҫӑн тепӗр тӗлпулу ирттерме те ӗлкӗрчӗҫ. Кунта пуҫлӑхсем пӑшӑрхантаракан черетлӗ ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсенчен чи ҫивӗччи 2017-мӗш ҫулччен авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене пурӑнмалли паха вырӑнсемпе тивӗҫтересси. Ҫакна пурнӑҫламашкӑн патшалӑх пирӗн республикӑна 5 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрса панӑ. Паянхи куна Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле районсенче ҫак программӑпа ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра Вӑрмар, Элӗк, Ҫӗрпӳ районсенче тата Канаш хулинче ҫемьесем хӑтлӑ вырӑнсене куҫӗҫ.